Horas amanginang, pajupang hitang musia di channel YouTube namion, marhitiak kepikiran nami, na mungkin boy mangurupi hita, pamorahok kita di pangaradiota, di jamita, nanang si patol hasota, di pertangyangan, songoninang di jamita, di ganup hari minggu. Di video on, naing patol hason nami tu hita, pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita, taringot tu jamita nanang sitangi honota ima di hari Minggu tanggal 15 September 2024. Turpuk dihita ima sian pasal men saras 16 ayat sada saha ro di ayat sia. Pasal men 116 ayat sada saha ro di ayat sia. Amang inang dukta kasujahami turpuhi oma di pikiran nami na boi patol hason nami tu hita na mungkin boi mangurupi hita pamorahok kita di pangaradiota. Na perjulu mulu dung takas jaha turpuhi adong sada si jaga honota ima di pandohan holong dorohaku di Jahoba ala naung ditangihon jauh-jauh ki. Ikon manat doon atu sata jauh-jauh ni parpasal men di turpuhon ima sada jauh-jauh namat cai bagas taringot tu haluaon na di jalo di pangido imana sian debata ala ni dok ni paru kiloni. Jadi molo di dok di son ala naung ditangihon jauh-jauh ki sotung ta pasuman manang tapados tu pangidoan setiap hari, pangidoan si ganupari, tangiak ta ganupari. Ima misalna lehom madiawa li Tuhanon, lehom madihami li Tuhanan, pasaut ma li Tuhanon, ditangiak ta pangiduat ta si ganupari marpardemuan narikot tu hita, ikondo rajumatta taksude na tapangido manang nata jauhon tu debata di bagasan tangiang dioloi jala di pasaut di patulus debata atong molo so saut hombar tu pangidoata molo so dilehon hombar tu nata jalo so mahita makkaholongi ibana alana diturpuhon didok ala naung ditangihon jauh-jauh ki. Ide benna hudok kami nakin padohan jauh-jauh ki ima jauh-jauh namat cai ngot-ngot ala di bagasan sada paru kilon hamaolon nabagas situ tu si pado muota mai tu jauh-jauh haluaon sian dosa di akka namar dosa ala upa tinuhor ni dosa ido hamatean. Jadi jauh-jauh tu haluaon sian hamatean do jauh-jauh ni parpasal meni di son. Hudok kami nakin dang boy pasumanota rupani tu pangiduan siganu pari lehom maon lehom maan alai si pada muota doon ima tu jauh-jauh ni roha pikiran ni jolma na mangulu di bagasan dosa jauh-jauh mangido haluaon sian dosa. Alani saunari dohonot tama patu dosot tamai tu haluaon na pinatolhas manang pinasahat ni debata tu hita marhite Jesus Kristus. Dingolutta sigano pari godang dope paru kilon nata adopi sopola dope boy patu doson tu paru kilon na ni adopi ni parpasalmen isarana si Daud. Dakta adopi dope sada peristiwa naikon marporang maradopon yanak kota barangkali. Alai dia adopi si Daud dui. Dang ta adopi dope na ikon dilele sahalak raja Nabulun hita tarancam ngoluta alai dialami si Daud dui.
Si Daud songot sada parpasal meni mengalami manang mengadupi kudang na masa dinguluna. Nakpe dang didok dison endeot si Daud alai rajumatta do sada siat parpasal meni ima si Daud na godang mengadupi parsorion, na godang mengadupi hamaulon parukilon dinguluna. Alaniba na parjulu ko kami mulut tajaha turpuhon tu dia ma patudo sotta jauh-jauh nai ima patudo sotta mai tu jauh-jauh haluaon sian dosa. Dak patudo sotta tu jauh-jauh siganopari ala jauh-jauh siganopari narikot dingodo siganopari dak sai sude dia lusi debata dia lusi do akana hombar tulo monerohana ala ido nadumenggan dihita alani dangga beso hita makkahulungi ibana molo sota jalo natapangido ganopari alaniaha ala na umarga sian natapangido saluhut na ima haluaon sian dosa nunga dilehon dihita. Ima pikiran nawi na percula manginang asa manatong majaha turpuhi ala idok imana ala naung ditangihon jauh-jauh ki. Ba molo si tangihon. So mahita makkahulungi. Ala ni de bener kami nakin ikut taatusi do konteks na jauh-jauh songon dia do na pinatolhas ni mana. Matsai bagas do jauh-jauh nai. Ide bener di patorang musia di ayat 2. Ainunga di paeleng pinggol na tuau jadi say jawok kumay bana sa lelengau mangolu nunga pola di haliangi akka ratte ni hamateanau. Ratte ni hamatean. Dosa mulut apa tudus nakin. Ai diturpuk tahun idaut tama tindakan Tuhan inisiatif Allah selalu berbuat pertama sekali. Baru kemudian manusia merespon. Ido liturgita. Rode bata mangalehon asini rohana berinisiatif. Songoninang diharona Tuhan Yesus Kristus. Roma respon siak kita. Ala naung dilehon. Ala naung dipalua. Gabe tapuji ma tapasangap guarna. Dang be tapuji tapasangap guarna. Manang taulahon akan adengkan asa malua. Ala nang malua do, taulah makana denggan jala tagugui ma memuji pasangapon guarna. Ide bener do kami nakin tudos do haluaun na pinatolhas di sarosapulo nomon tu haluaun na balga haluaun sian do samai molota buaton di ngoluta di akana porsea naong pinasahat ni tuhatta Yesus Kristus. Tungi hupa jauh-jauh ma guarni Jahoba, ale Jahoba say palua ma todiki. Para siroha do Jahoba jala na bonar jala para siroha do de batatai. Siramoti akka sujur roha do Jahoba nungatung tarje polau jadi ibana mangurupiau. Macai takas do tai darupani ngot-ngot ni paru kilo ni manang dok ni si taonon ni parpasal meni pola do di guari mana nakin akka ratte ni hamatean. Namangihut musia diturpuhon mulak maho aliton dikutu paradianan mi aideng gando uhum ni Jahoba tuho. Idia do paradianan itun dita ima rap dohot debata. Kembalilah tenang bersama dengan Tuhan. Kembali damai bersama dengan Tuhan. Di patolhas turpuhot tuhita rupani. Asi dohot holong ni rohani debata. Napa luahon parpasal meni. Gabe ima pabakiton holong ni rohana rosu. Sian ibana muse maradopon debata. Ide benda digoari pasal menontong pasal men pribadi. Ucapan syukur personal. Hamau liateon ni rohani parpasal menong dipalua sian hagogotan nabelga situtu pola nakin hudok kami padumota tu haluaon sian dosa. Tongon do nunga dipalua hoton diku sian hamatean mataku sian ilu-ilu patu sian partuk Tuhan. Saya marparange di jolo ni Jahoba maau di akaluat ni halak nama ngolu. Jadi sebagai respon, sebagai ucapan syukur, sebagai
rasa terima kasih atas kelepasan haluaun sian haholomoni ima haholongan nirohattama Jahoba dingoluta siganopari. Mangurupi hita asalam takas taringot tutur pukton upikir hami ikondo idauta bukuende nomor 202. Huhaulongi hogo gokku huhaulongi hotoktong marhite-hite pambainanmu nang sian nasa rohakon ai hodo sumondangiau rodi namatiau. Jadi taringot tu haluaon ai upa tinorido sahamatean alai dung ro tu Yesus Kristus hamateani gabe parhitean. Saha ro di ayat pitu mangurupi hita tam takas mangatusi jamiton lahomar nida hinadenggan ni uhum ni Jahoba tu colma manusia hinadenggan ni pambahenan ni debata tu akka naporsea. Jadi ima upikir hami amanginang huhaholongi tahaholongi do debata ala naung tinongos na Tuhan Yesus Kristus dihita. Alai dung tajalo haluauni, dung tajalo haluaun boloni, dingelu siganopari pangidoatta ikot posdor hatta sahatu debata ale anggo alusna ikon pasahatot tado debata ma membain jadina. Hombartu pangidoaku molo dijalo debata hombartu haporsyauku mau liate ma ale Tuhan didenggan basam marlas ni roha au alai molo tung so di lehon datung gabe so holong ni rohaku maradopon debata ala sada nau margasian saluhut nunga dapotau ima haluaun bulun marhite haluaun sian dosa gabe mangulu nau maau nang pemate ala di bagasan Kristus Jesus.